Inggih punika Ida Buddha Rasagarahang. Tunas titiang raris mangda ngomongin titiang mangda kaénten ada sinalih tunggil pawataka lan jero mangku sané utama Mandala Pura. Lan kénten antuk bendésa adat Banjar Rangkang lan bendésa adat Griya Buddha. Durus galah atur titiang. Malih, malih. Biasa, ini mangda kapuput antuk krama istri medal saking Pamedal Agung ring Madya Mandala Pura. Timun, timun, nyanggalan. Inggih punika Déwa Aji Griawan, Pak Wayan Nuarsa, kasarengin Jero Nyoman Susanta, mangda sareng ngabih Ida Cokorda Pangeling. Suksma. Patuh kita yang api, yang api. Nika, nika, lengser apa, entar kena. Mas Ayu, Mas Ayu. Ah, yang api, yang api. Ambil, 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 ambil. Ambil, ambil, ambil. Ah. Las, sampun las. Duwe Mas Ayu. Sané mundut, tapakan, pijasan, pasar Bandung, sampun turun. Jatuh cerita. Sayaga mangkin Ida Betara Dalem Panyarikan Semagung. Ida Betara Dalem Agung Ulun Suwi Semagung. Ida Betara Dalem Setra Semagung. Ida Betara Dalem Setra Ganda Mayu Griya Buddha sampun. Ida Betara Taman Sari Griya Buddha sampun. Ambil, ambil. Nah, ini udah ada situ apa bikin kena ambil. Iya, Dewi. Cuma itu aku udah ini dia paling ya ini dia anak kecil kan ini. Betara munggah, tunas titiang sampun dumun mamargi. Duaning pamargi Ida Betara punika manut ed-edan. Ed-edan pamargin Ida Betara puniki boya saking prawertaka, puniki boya sangkaning titiang. Puniki daging raja purana utawi pariagem. Ida Betara Dalem Pande durus mamargi nyujur tusan. Ida Betara Bale Agung Puseh kaluih ring tengah durus nyujur. Ida Betara Dalem Pande sane dumun. Kene jem nggih. Atur puniki pamargin Ida Betara sugra pambanget titiang ring ajeng bakti ring Ida Betara ulah laku kenen ampura pambanget. Betara Bukit Jati bakas. Ida Betara Dalem Agung bakas. Ida Betara Suwitan bakas. Ida Betara Desa bakas. Ida Betara Dalem Setra bakas. Ida Betara Puseh bakas. Ida Betara Hyang Bungbung bakas. Nika dumun nggih kantos ring Ida Betara Manca Desa Adat bakas durus mamargi. Semangat, Bro, semangat, Bro. Yuk. Ampun, ampun, penyerah, ampun, penyerah, ampun. Déwa Rastama. Anu angesan tuh. Yang ada. Mriki, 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 mriki. Menang, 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 menang. Mriki, mriki, mriki. Mriki, mriki. Raris sampun masekat titiang. Kauh antuk kauh puniki kasesuunan Désa Pancasila. Masing-masing pemuka adat masing pengaturan dan jero mangku. Para pemuda sami, mangda ledang ngelinggih motor titiang, mangda nenten hotel komplit, sampunang masuk areal hotel. Tunas titiang, jero mecala lapang, mangda ngaturin ida dane sami. Mangda keluar dari arena hotel. Pedagang nika masuk arena hotel. Wes, wes. Ya. Pun, pun, pun. Tunas titiang, pecalang sane aturang ayah, titiang nunas bantuan, mangda ngerti. Ampura nunas ledang banget, sane malinggih ring di hotel, ledangang keluar saking area hotel. Ayo, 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 ayo. Dari Jero Mangku lanang istri Pura Agung Medal Bumi. Duaning Ida Peranda pacang ngawit mapuja. Tunas. Sami yang tedun. Nah, sapunapi caritané, Pati Antaka? Oh, kowe Sang Watek Déwati. Nggih, sekata-kata para déwata. Wénten, nah, Nggih, pujakin Maha Méru Parwati. Irika. Lomba raris lis gadang, wau raris lis gading. Inggih taler ri tatkala pacang ngamargiang menaya cita wantenan taler katekepin antuk sesolahan Rejang Déwa. Raris. Ledang, sang sané madolan, tunasan titiang mangda maglingsir jebos. Ring pecalang mangda nitenin, niki wénten pedagang ngranjing. Tunas ledang ring pecalang sareng sami, mangda trepti puniki pamarginnyané. Medal ring wewidangan pacang ngamargiang pamuspayan. Suksma atur. Langsung, langsung, mana? Belakang. Puput nglantur raris ayabang segehan-segehan sané sampun kabanjah makasami. Raris kawitin. Tegepin antuk tetabuh. Puput. Oh, tunas titiang. Mangda wénten ngayah ngamargiang pakelem. Malih pisan tunas titiang ring Désa Adat Penyanggra, mangda wénten ngayah ngamargiang pakelem ring segara. Tunas titiang ring dané jero mangku, mangda wénten ngayah nglukat ring pamedek makasami. Tunas titiang. Ring dané Jero Mangku Pura Agung Gedong Gumi taler Jero Mangku Désa Adat Manca mangda ngayah nglukat ring pamedek makasami. Aye, Iratu, Ida dané pamedek makasami, upakara, upacara bakti pelelastian Ida Betara Pura Agung Kerta Gumi, taler Ida Betara Désa Adat Manca, sampun katur, sané kapuput olih nunas lugra titiang, Ida Pranda Gedé Putra Manungaba, mawit saking Griya Gedé Tusan. Mangda paripurna raris bakti Iratu Ida dané sinareng sami, ngiring tegepin antuk ngamargiang kramaning sembah. Duaning asapunika tunas titiang, piranti pamuspan duéné mangda jangkep. Inggihan ring dupa, sekar, taler kuangé. Ngalih bosbos ritatkala makasami sampun polih panglukatan, wau raris kramaning sembah pacang kamargiang. Tunasan titiang malih pisan majeng ring angga manggala adat prajuru ring Désa Adat Banjarangkan, sedang mangda prasida lepas keluarga dué, jagi iring titiang mundut uparangga sami sané wénten ring Pura Agung Kerta Gumi. Ring wargan titiang ring Désa Adat Banjarangkan, polih panyanggra, taler tunasan titiang mangda ngepah wargi dué, jagi iring bongkar puniki térok utawi ténda, rauh asagan-asagan sami mawali ring Désa Adat Lépang, ring transportasi sampun sayaga. Saja sapunika pakéling titiang lungsur pang banget, sareng sami mangda prasida nitenin. Matur suksma majeng ring parumanggala adat ring Désa Adat Banjarangkan. Matur suksma. Inggih. Tunasan titiang ring Palungguh Pak Camat, sareng ring Désa Adat Banjarangkan, Désa Adat Angkingan, punika polih ambonan penuntunanipun, nggih, ring Désa Adat Banjarangkan punika katitenin antuk petajuh. Inggih kadi asapunika, suksma. Tunas titiang, Ida Sesuunan Manca, santukan puniki penuntunan durung Alon-alon, alon-alon runtuh itu. Mriki, mriki, benang kaos deh. Durus, durus, margiang sirakan puniki benang kaos. Raris ring jaba pura, Pura Agung Gedong Gumi. Durus, durus, durus. Durus, durus, benang kaos. Ida Betara, mriki nggih mayun kalih. Mriki mayun kalih. Mayun kalih, mayun kalih. Mayunan kaler, Ida Betara, mayunan kaler. Tunas titiang pecalang mangda sampunang lintang, Ida Betara. Durus, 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 monggo margiang. Cempana utawi Joni Mas, Ida Betara, margiang. Durus, durus, panuntunan pinih ajeng ring ajeng Ida Ratu Pedanda Mapuja. Durus, durus, sisi kangin taler, sisi kangin. Disampune penuh riki. Tapak tengah Ida Betara ring ajeng. Tapak Ida Betara ring ajeng. Ida Betara. Mayun kaler, mayun kaler. Turun. Tapak-tapakan Ida Betara wénten ring ajeng pralinggan Ida Betara utawi Joni Mas Ida Betara. Mriki, mriki, mriki. Kangin, kangin, kangin. Éling-élingan apa, eh? Éling-élingan. Kangin malih, malih, malih aku deh. Titiang nunas majeng ring pamundut tapakan Ida Betara. Malih apisan atur pakan. ring sajeroning pamargi. Inggih, tegepin tanda tetuabuh. Nglantur raris ayabang wantenan ring sane katur ring Ida Betara sami. Raris. Raris tunas titiang asiki manten. Ida Betara Penataran Pande Dusan. Usan punika, usan sampun. Tetuabuh. Nglantur raris Pande Maranggi Dusan. Raris sampun dados mamargi sareng sami. Ratu Ida Dane sareng sami, titiang Bendesa Manca Pura Agung Gedong Gumi matur suksma pisan kaping ajeng majeng ring Ratu Ida Pedanda lanang lan istri sane singgihang titiang, dane jero mangku lanang istri Pura Agung Gedong Gumi taler ring ajeng Candi Bentar sisi kaler Pura Agung Gedong Gumi, makasami pralinggan Ida Betara Pura Agung Gedong Gumi kasarengin Ida Betara Manca mangda katedunang. Campana utawi joli mas Ida Betara durusang linggihang sakadi sane nuni kaambil ring genah sane sampun kacumawis. Ratu Ida Dane sareng sami, malih apisan titiang Bendesa Pura Agung Gedong Gumi, salami titiang ngenter wenten iwang ring sajeroning pamargi, basa asitan titiang nenten manut ring sajeroning pamargi, titiang nglungsur geng rena pangampura. Sineb titiang, atur titiang antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Puput.